Nuam i mi tek uai. Nuam i sa hia? Nuam i sa hia? Na gei-a ciat limtakin na en inla. Lawmtu ni hih munah kong muh manin ah nakpitakin tha ngah veng aw na ci photphot dih o. Limtak na ki-en ve vua, hih ci pong lo ding e. Hih ci ziau lo ding. Ki-en ding ka ci ve mite. Lawm hih munah man na zaih cice pen tha ngah mahmah veng aw. Na kici ve vua bang nui maw? Lawm hih munah kong muh manin tha ngah ing na ci o. Amen, amen, amen. Hih zah mailam makai ding hih zah tawh kimkha mawk cih pen hih sungah nakpitak nuamna na sia lua hi mai. Amen. Pen siapan cih dan khat tuni bel ka aw cih dan khat e na maw? Hih lam pen paulap lo ding, a suah tantan a awng ding hi mai. Kal thum pen a kikhut ziahziah tu kal thumna kha khat sung pen a kizai suak dih ta inah na sia lua hi mai. Topa in hong provide ngiat inah a hun zui a gingging sak in. Zingtek a aw ding om mawk tam maw i cihcih leh om omsak hi, Topa minthanna hi ta hen. Amen. Hih aw khawng a gingsak pen Topa hi ei. Ei a hi lo. I mit khawng khua musak pen Topa hi ei. I bil khawng khua zasak pen Topa hi ei. I khete khawng lam a pai theisak pen Topa hi ei. I khutte khawng a tang theisak pen Topa hi ei. Tua Topa tua i lungdam lut zahzah in a khutte bengin awng siasia. Halleluiah. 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 Amen. Amen. Kha Siangtho aw, nangmah hih munah kong muak uh hi. Topa, nangmah geelna sungah ka om uh a, Topa, nong it vive ka hih man lungdam kong ko uh hi. Na geelnate kicingin Topa hih munah nong puak a, ko teng bang Topa nangma min tawh ka kikaihkhopna uh hangin ka laizang vuah om na hih manin lungdam kong ko uh hi. Nangma omna munah Topa nangma nasepna om a, nangma nasepna na ah tua ci zaw deuh leh ci om loin cingtak takin Topa nangma nasepna kimu ding ahih man lungdam kong ko uh hi. Hih munah lungkhamna tawh hong paite in Topa lungdamsa in ciah ta uh hen. Vangik kuama kiangah a suah ngam lo uh Topa, a lungsim sungah a puak uh Topa, vangikte Jesu min tawh zang ngiat ta hen. Topa, sangkah ahi zong, nasepna ahi zongin, mi pampaihna, simmawhna ahi zong a tuamtuam, lungkiat simna a tuamtuamte a nei kha hong pai khate zong Jesu min tawh nang tawh kimu henla Topa, hih mun pan thadimsa in ciah ngiat ta hen. Nangma lawnna lunggulh ung. Nangma nasepna lunggulh ung. A thakin nang sem ngiat ta in. Lungdam takin ah Topa nangma ziate kong muak ngiat uh hi. Jesu min tawh Topa ka vekpi un thupha ka kipia uh a Topa, hih munah tung veve Topa, nangma nasep nading a dongtangsak thei phone paina tuamtuamte, mi man peuh kaihsuk kaihtohna, lungsim a vaklaksak thei thu tuamtuam, lawmte tawh kihopung nopnate Jesu min tawh ka siansuah ngiat uh hi. Nangma tungah Jesu min tawh ki-apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen, amen. I vekpi in tu kik ni, Topa'n thupha pia hen aw. In Delhi vot pian ahih ciangin a vot ding sa in ah i kithawi pian leh lumzel votzel cih khat in om dongin maw? Ahi zong bangbang ahi zongin ah Topa hoih hi ngiat ei. Amen, amen. In ah Lai Siangtho sang naupang vive, tua takin nasemte zong sangkah a tamzaw hi dingin ah hong lamen ka hih manin, Lai Siangtho sang naupangte kithuahna Lai Siangtho sungah pawlkhat a kilimsin mahmah phadeuh ci ding hiam, lifestyle pawlkhat tawh kikumkhawm leng ut ka hi ve. Amen. Tua pen bang hi in i lamen a le guai. Hih lamah te na um maw, khat uh gen sin maw le Lai Siangtho sungah. A theihnop deuh dingin NT sungah ci mai ni, New Testament sungah. Jesu le nungzuite man lua. I New Testament ah a tam deuh a i muh Paul le kua kithuah pen a le? Silas. Tuate kua zong om lai a le? Barnabas. Tuate kua zong om lai a le? Timothy. Ka favor deuh in ah Timothy. Ka u zong om nu cin ah, ka nau zong om nu cin ah, ahi zongin hih munah kong phak cilna i maw ahih manin ah kei a Paul cih dan hi lo maw? I vekpi in ah Paul in eite tungah lai hong khak, kei zong hong khak, no zong hong khak. Tua pen lungngai khawm ding hi hang cih a masa in ah kikum khawm nuam hang. Amen. In tutung kong paina uh pen Aizawl ah kal khat hi-in ah, Toncih tak tong nitak li le sun thum. Lamzel, awngzel, diangzel cih mah in ah, tua khit teh Delhi ah nitak nih le sun khat. Tua ma deuh mopawi khat bang buplak cih dan. Tuate tun hih tengah hi-in ah, nuam tektek. Ahi hang hih lamin pen sandah piah dekdek. A piah khuan kipia lo. Amen. Zan nitak bang pen bang cih mawk tam maw ci. Tun bek a kiziak kei in kisil seisai, nai 3 khawng teh lum. Zingsang nai 6 le lang teh tho kik. Lai Siangtho sim thu ngen. Hih munah Topa in hong puak ci leng bang ai tam maw, Topa na deih, hih munah ka sep ding bang ai tam maw ci-in thu ngen lungngaingai. Ka lungngaingai leh Zomite i diaspora a kipatna mun ahihna pen Topa in a thak hong telsak. Amen. I Zomi Pasian masa, Pasian nasem masate i Pasian aw a zakna mun uh, a thupi mahmahna mun ahihna Topa in hong telsak. Tua bangmah in ah tu dong mah Pasian nasem dingte in ah Pasian aw zakna le Pasian thu a sinna uh ahihna pen khang kibansan lo in ah, khang kizom in ah, i omtohna pen ka muh takteh tua in ah thangguan mahmah in mailam future leader tampi tak tawh kimukha cih pen ka lawm mahmah a, no teng mai-ah thugen ding cih takteh Topa hih nong puakna hang pen lawp luai ngei cin lungsim sungah lawp mahmahna tawh hong ding in ah, i vekpi in hih thu lungngai to khawm le hang kei a kipan i vekpi in Topa in hong hopih ding in ah lamen hing. Amen. Lai Siangtho sang naupang ahi limlim teng i vekpi in ah ding dih ni, photphot in ah ding kik leuleu dih ni. Alai, alai. Tua Lai Siangtho sang naupang ahi nai lo maw, ahi khin a nasem lai, ahi ngei limlim teng ding leuleu dih ni. Hih munah omte maw? Tuate ahi sawmte zong ding leuleu dih vo. Alai. Zihziah maw. Thangah huai ven ta zen. Nuam ei, nuam ei. No teng in ah Pasian aw za, nu le pa in hong sawlna maw bang maw kithei lo. Pawlkhat zong bel thawh lawm le gual ahi zong nu le pa in hong gen ha hanga hong pai zong om thei maw? Lumpian in kho lel ni, i tangzang zawn teh. In Lai Siangtho sang kah in ah a baih het lo zong pawlkhat om ding. Sponsor nei zong pawlkhat om ding. A nei lo zong om ding. Tua Lai Siangtho sang kah a tamzaw pen leitungah Lai Siangtho sang naupang theologian ahi zongin theology ci ding hiam maw? Hih a sina Lai Siangtho sang a kah ma a Pasian sapna za in Lai Siangtho sang kah in sang hong kah hong man khit teh a sang kah pai ma vawh a zil teng man suah a sang a man honpi khat om ci ei ve. Ei teng bek hi lo leitungah Lai Siangtho sang a tamzaw research a kibawl teh. Zil cihna vei mahmahna tawh Lai Siangtho sang tung. Lai Siangtho tawh kibuanbuan, kibuanbuan Pasian thu. Theology i cih pen Pasian thu kanna, sinna, Pasian thu theih behna hi na. Tua pen theih behbehna i hangah hih i zil pen i sungah kuang pen veina pen a thu i kan kawm a mangmang mangmang in sepkhiatna hong om loh takteh a thu sin behbeh napi in zil veina hong bei in ah, a thu teng kigawm in veina om loh teh tua pen beem suak leuleu. Tua hi ciah tuni in kong vaikhak nop in, hih teng na tun ma, hih teng hong tun veina na sungah a kuang pen mangsak ken. Tua veina a kuang leh na sungah na theihna, na sinbehna teng gawmkhawm lecin tua pen dynamite hong suak ding ahi ve. Pasian ading kuang velvel a, pilkawm tiuteu dingin, kuang veuveu dingin tua teng hong thuahkhawm lecin i gam pen gam thak piang ding hi. I pawlpite pen bang pawlpi, bang pawlpi background pan kisai lo. Pasian aw za in tua kha meikuang tawh a kimakaihna munah hih doctrine te, denomination tuamtuam ten Pasian nasep pen khak zo nawn lo tu hunah. Tua ahih manin no teng kong muh takteh pen tha nuam ngiat. Tua ciang hih Timothy kong teel kawm mah in ah, na zilna sung uah om, na theihna uh, tua na theology uh pen hong gawm khawm unla, hong mansuah kei un. Sang na man uh teh, buaih lukhu na khuk kawm un. Tua zil pen na kipat cil mah bangin na veina lian ta hen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Na vekpi na tuk kik vo, lungdam mahmah nang gen nuam ing ei. Tua pen thupatna i sak ni. Tua kong cih kawmkawmin kei zong sang naupang mah ka hi hi. In tu laitak bang ka room ah en leu cin, nung in ah Survey 1 and 2 manin tun Synthetic Old Testament a sual hi in ah, tua le International Relationship ci in ah, tu laitak bang pen Greek tawh a sual kei hi in ah, tua le Vatican khawng a sanggam RC te in ah international relationship pen Vatican khawng tawh na kilim zop mahmah in, tua bang pen lim sinsan in ah, Pope suak ding hi zenzen lo hang a, international relationship ah Pope te a sin pawlkhat bang hong sinsak uh in, tua pen lim phatak a sim kei leng lawmte in amau deihdan sut thei kei leng pen ahi lo lo tung thei ahih ciang a, no dan mah kei zong tu laitak assignment limci mahmah khat tawh a vak liauliau ing ci zong gen kawm nuam ing maw. Tua hi ciang a i vekpi a kitelsiam hi hang. In i hun pen nai 4 le cih ciang ahi a sia, 4 le lang ciang. Ai na. Senpi ding maw tua? A lem dia. Lem a ci teng na khut hong lam photphot dih vo. Khut lam lote a lem lo hi pah ding in ah. A lai hi zan lau maite a lem hi pah in ci. In tua le suakta takin zang ni in ah. Den ciang nitak khawng i man hak leh gospel lam pan nitak an khawng vaikhak cih khat thusuak khawng ngah leng a lem dia sia. Tua leh a bei teng kong sin ing un ah, dente hih teng nek ding nitak an na vaikhak un la. Bang hiam i duh khat na kikum un la tua. Ci khat hi lo dia. Jesu in zong mite a ut teng a gen khit teh nungzuite lungkham lo ta. Ciahsak ta ve hi teh. Ni tum dih ta ci. Tua zah lungkham lo lo na vaihawm vo a cih dan a. Jesu timing bel tuni zang kei nin, kei ko lam bang pan ko hong vaihawm zaw nung in a. In a. Bang e? Bucim huan khin. A lai, tua le Jesu timing ai mawk bel tua le. Bang ci mawk ning sia nu bel kician lo mahmah. Sama nuampi pen a thupi dan. Tun zong la khong na telsak leu cia, a kituaktuak ding la tel khong na siam mahmah i sia nu pen maw. Ka sang kah lai vua kei pen tun sia pau mai cia kei bang la ang sa nai lo e. La sa leng sa thei nong i ngei. Hai min bel siam hong ci lo sia pa dada. Kei bel siam kisa ai a min siam cihna bel ngah khol lo maw. Tua lai pen ka border bup vua ci ni na mi 600 kimang sang naupang om ina tong zalat border. Tua pen ken lamakai sem den nitak a devotion om ina sang naupang bup teng. Tua hun bawl ciang a ken lamakai sem in. Tua lai pen tua ka pau dan a pau thei nai lo kei. Ka khop pau ci ding hiam Saipi mual pan kai ciang a Teizang pau bek pau thei e. Ai e ci bek thei tua lai. Kawl pau themthem, Mang pau themthem, Lusei pau themthem a ci dan lawmten, US a Tulsa interview la nasep dong ina. Bang pau teng thei ci. Tedim pau themthem, Teizang pau themthem, Mizo pau themthem ci dan a. Themthem vive gawm ina tawmna nasep nga a ci dan a. Kei zong tong zalat ka tun cil pen Tedim pau zong pau thei lo kai ciang a. Mi mai a ding guitar tawh la pan zel ina. Tua le tua nitak pen zia lawm nuampi le ka lawmnu maw. Kimawi pen amau, a mai lian a tu citciat den ahi ve. Amau tenin labu phen in amau tel bangbang a kisai lian. Tua a la tel pana zong ka lawmnu tawh ki-en geih kha lai zang kai ve. Khat vei a labu hong piak lian le ka ki-et dan uh khat hong man vat e. A la hong piak tawh ciang a, hih ciang et pen ken zong suai vat ina. Tua pana hih tengah a kizom gaih khat om in tua pen mit nawn lo ahi ve. Hih nu pen a dan pian tuak pian maw ci. Tuate ka lawmnu pen mi mai-a a pau saisai cih dan hi lo. Pai dede. Dai khikhe. Kei bel ku ziahziah. Phi ziahziah. Kimawl ziahziah, tai ziahziah. Amah bel om khiukheu, om dide. Tua dan a ka et ciang a ka dan uh kibang lo in hih pen lemtuang mahmah hi ci. Min hopihna ciamnuih pian le zong Pasalte khawng, pasal dangte ka cihna kei bel hi lo maw. Pasal dangte khawng seihuan sa khawng laman koih ziau lele. Tua dan a min Langtel hong piak lian pen seihuan sa hi ta. Tua le tua ni na thu sunga nuamsa ing a cih la na thei uh hia guai? Tua i khanlawhna la bu mite. Tua pen hong tel un a kei zong tha ngah lua, amau en kawma. Lawptaka pan dih lian guitar cheng ci sai lian. Na thu sunga nuamsa ing ci pan suk lian. Tua le ei mi sang na pa tam zuai cianga nui zikzekin thu kila kisa thei nawn lo. Tua le ka songmu pa uh Sia Mang a cing tai tuna bang. A bang thu a ngeingai, a bang ci maw kikhawm dih nui. Ki-en in a nung lamate nui leuleu. Hih lam a nung lamate khawl in hih lamate kipan leuleu. Tua ni pen devotion bup nuihna tawh man hi mai ina. A tua khawng pana kithei toto hi ina ko pen kiana vel loin ka kikankan uh leh kum 20 khit ciang kimukhia kha in tun Pasian hong kizom kiksak ina na lianpi a sawt loin a kisem dingin a lamen hing kei bang. Amen, amen. In hih mun pen Topa na i pu i pa pan ci ni ina i sia masate panin a gelna nei in a koih ahi mah bangin mailam a bang pen Delhi khawng, Aizawl khawng ahi zong Kawlgam khawng mun tuamtuam ah i neih seminar bang pen hih teng khawng bangah no i sangkhak man hun tawh bang kituakin a nei khawm ina Lai Siangtho sangah i sin banah ei teng kithuah khawmin networking bang nei in deihtakin a leitung bang kiling ina hih teng pan na sang man uh teh leitung mun tuamtuam khawng Pasian nasem ding zin khawm leng cih khawng ka vision ka sungah om ei. Amen. Amen. Tua pen no zong thu na ngen unla Pasian adingin leitung pen neu mahmah hi. Nung ina Sia Pau Khaite kiang va pai ina Sia Pan interview hong bawl ina mailam a ding ahi zong khangthakte na thapiak nopna ahi zong na gen nop om hiam ci. Sia aw, ka hawmthawhna bel hi vet kei. Siate ko mai a pai teng a pai khinsate pen hong etteh ung zong thupi ing sa ing. Ahi hang tuate sangin a ka thunget lai zawk deuh ah ko khangthakte khangah tua paisate siate pen tua ciang mivom mikangte tawh na kithuahnaute uh zong na kalsuanna uh pen hawmthawh ding om vet kei Pasian zong hong zang tek sai. Ahi hang a tamzaw pen ei sungah i cihna ei le ei teng tawh i cihna kibuai ina mailamah khangthakte pen ka thungetna le ka vision pen mi ading, minam dangte ading thupha i nget ding. Ngamdangte ah pen hih lungdamna thu pen a tangko ziahziah tei ding. Ngamdangte khanlawhna pianna khanggui ngiat ding. Zogam khanglo bek hi lo na Zogam pana bang thuat hiam cia kikante missionary thuat pen cih khawng a kigenna khanggui ahi dingin a Topan hong zang le ut ing cin kei bang ka gen hi a. Tua mah bangin ah ka innkuan un 2015 pan Topan nasem dingin hong sam in ah tua laitakin ah electrical engineering sem in. Tua khitteh tua ka sep kawmkawm mah in ah business le management lamah zong tai in ah mawtaw zuakna sem kai ve. Tua laitak pen Pasian in hong sam in ah nitak sim a pen khamangthang ve a kap. Ahi hang kuankhia ding ci leng la pawlpi ahi zong kipawlna tuamtuam ten sia dingin hong deih ung a ci zong kuamah om sam lo. Kha sum tua zang pen ungin nang siang semin cih dan om tuan lo e. Ei la Pasian Topa na gam a dingin hong zang ing ci vei lua thu ngen kei. Kuaman kithuah ni a ci mahmah om tuan lo. Paikhia ding ci leng la ya tapa neu pen bang tua laitak pen kum 5 kum 6 khawng kum 7 gual hi pan. Ta thum nei a vek bua sang kah cil Khristian sang kahsak in ah tam man thei lo lai. Topa na na sem nuam sing ahi hang sem mawk leng hih ka bilte kuan pia ding. Topa na na sem nuam mai ngai hang inn lamah ka pate kuan en mawk ding. Topa na na sem nuam i ngai hang ka khasum hoih lua. Dollar tua laitakin ah 12,000 khawng ngah kai ve tua laitakin kha khat in ah. Tua pen Pasian na sem ding tua teng nusia ding ka cih ciang kei a ding a pen tua kana Pasian thupha a lianzaw ka khangah om nawn lo ding ci pen ngaihsun ngeungau kai ve. Topa na na sem nuam mai ahi hang piang thei kei. Tua na pai toto in 2016 hong tun takteh March kha 16, 2016 ni lian in ah ka nasepna ka mawtaw zuakna ka zumkhan sungah tu in ah Lai Siangtho sim kawmkawm in Luka lian 9 neu 57 pan 62na. Tua Lai Siangtho ka sim leh tua Lai Siangtho sungah Farisai khat in Jesu kiangah na nung hong zui nuam ing. Ahi hang ka pa si hong guisak phot in. Jesu na nung zui nuam ing, ahi hang ka innkuanpihte mangpha hong khaksak phot in ci. A genna mu lai zang e. Tua Lai Siangtho pen tua pa pen nang hi teh cin kei hong kawkkawk tawh kibang. Tua le tua ni lian a lawmnu hopih lian. Hello honey. Lian e. Honey Kimboy cina. Honey den ciang khat vei story khat gen lai ding kai ve. Na ki maw? Thei na se lo. Tua lek dong lian lawmnu kiangah. Tua dan ngaihsun kizo ve maw ka cih leh. Kei zong ka kizawh zawh kha guk pha ta. Nang na kizawh leh kei zong kizong ci maw ka lawmnu. Tua le tuni ka nasep ka khawl ni ding ci dia ci. Aman zong lemsai ciangah ci pah leng ahi ve ci. Ka makaite kiangah, manager te kiangah, "Today is my last day," ka cih leh. US a pen nasep i khawl ding ciang kal nih cuten gen kul. Tua gen lo ka ci ka manager pa heh lua, bang hangin maw ci. Tua laitak lah Tulsa pen ei mi pen 10,000 dektak kiom inah, 2015, 16 kuamah. Mawtaw zuak kei bek kai ciangah ei mite in mawtaw lei ding nak leh ei mi tua zah i omna lakah tua lai liana pau thei lo pen za ah 75 bangin pau thei lo. Tua ciang mawtaw lei ding khempeuh kei kiang pai inah ei mite vanga ken pen mawtaw kha khat a 15 pan 20 khawngkhawng. Ka dealer bup vuah a khawng pen ahih kei leh a nihna ta pai den kai ciangah nasepna pen it cih tang it uh. Tua nusia ding ka cih leh ka manager pan bang ci. A bang cin maw ci. Nasep hoih zaw khat in ki-offer in tua tengah pai ding ka cih leh. A kuan ci. Amau pen khasum tua zang pia benefit la hoih. Ka khan tawn bek hi lo, ka khang tawnte, ka khang i khangte nangawn a benefit hong pia ding ka cih leh lawm bat tel vet lo. A kua company hiam? Amau hong piaksak ko zong pia nung. Nai tha bang zang pia hiam cih leh. Pia zo kei ding teh ka cih leh um lo lai uh. Tua teng pana gen lian. Tua ka cih, oh, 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 your religious things hong ci mah. Biakna vai hi lel in teh hong ci san ciang. Tua tawh ken khawl in. Tua ni pana ka khawl pen leitung lamah hong it penpen ka sungpa Pa Khan. Midik mahmah, khatvei zong hong tawng ngei lo pen Pasian a dingah yes ka cih teng tawng mawk ahi. Inn ah hong pai lian. Lalpu, nang a thu ngaihsun thei pen a bangci mawk ma. Amau dim pian dei maw. Suangzang khawng pan om khak uh le mau. Hong ci lian. Hi kei ci, tua le amah zong na lunghimawhna mi teng na genpih kawikawi, vai tuamtuam na hawm. Hong offer zel, sang zo tuan lo. A tawpna teh hong genpih pin ka man nop loh teh 11 kal nih bang pai khit uh cianga mang zo tuan lo ka hih ciang nitak khat bang ci ka hiam cih leh, na makpa uh tua nong offer teng uh ka san loh manin ah America homeless ka tun phial leh a tel hi hong ci un ka cih leh hehsa hong ciahsan in kha nih bang hong nuak e. Tua ka sungpa mantai cin ka lungdam khinkhian leh ka upa hong kipan leuleu. Ka ute innkuan hong tungtung hi na, la Malaysia pana. Lal, en nang kiang muanga a bangci maw? Ka u Mung Tawng in. I pate hong nang hong muang, i unaute in nang hong muang, tun nang hih dana nasep zet tawp ci ben hi sei maw mau hi lian ahi me. Nang ngaihsun lecin kha khat hizah kuai ngiatngiat i ta. Te inn lama om ka paten zong, ka pa bang pen tan 10 hun pana Pasian nasem dinga kong apui Lai Siangtho sang ka en ci pa. Kei bel no dana Pasian nasep khawng ka ut loh dan, meeting khawng ciang upa teng khawng ban kawt khawng ka ut loh dan ci kei bel ka lu peisan. Pasian nasemte ta teng kici mahmah zong kikham ei pa, tua Pasian nasem ding gen nawn kei uh. Nong genna pen khial kha ci na khawl phot uh cia ka pa bang tua kinial setset. A tua le Pasian nasem ka khen taktak teh ka pa mah ka nu mah in tua pen deihtak thu ngen lecin Pasian kiang pan ahi mah ta maw ci nuam phial ve hong ci ahi ve. Bang hang hih teng hong gen deudau masa ka hiam? No teng zong bang hiam khat nusia, bang hiam khat Topa hih hi mah ahi hang hih cia khentatna kician, khensatna kician nei a hih mun a tung na hih man un ah tua na khentatna i thupha pen om khin ta hi. Tua hangin ah ei teng a kimu hi a. Amen. Pasian nasem dinga khentat a, khensat a, singlamteh pua kalsuanga amah mitsuan a i kithawi a kipat pen zetna tuamtuam hong om ahi ve. Tua zetnate pen gamlapi ei hong thei ngei lo hi, Kalate kiang hong pan hi masa lo. Zetna tamzaw le hong paite pen i theih vivete pan kammal khawng I theih gigete kiang mah pana, i nai mahmahte kiang khawng pana pen puak hak deuh e. Ahi hang tua teng mah Topa in hong zawh tohpih in. Tun kum kua bang hong cing in ah, gam 40 le gam nih ah Topa in hong paipih. Amen. Tua pen ka et kik ciang, Allah, Topa, kisik om kei sam ei. Mi in bangbang a ci zong na kammal bel haipih ngam a, kalsuan biubeupih lel ding ei cia, Lai Siangtho in a cih nak leh um ngam, la ngam, sem ngam hi lian ahi kei a pen. Topa cih ka tel nak leh kuakua na um kei zong pai ngam, sem ngam, pau ngam. Tutung bang zong Aizawl khuazang bup crusade va nei in ah, a kipatna nitak bel mi 4000 kim in cin, tua lo 7000 kimkim, 10000 kikal a om ding ve. In 2022 kum Topa in hong hopih in ah, Aizawl tawh kisai mang hong piak in, kuaman um zo pha lo. Tua mang tungtawnin Topa in Aizawl Mizo gam i kumpipa ci ding hiam, siampa tawh hong kimusak in, tua pa i thukimna mah tawh Aizawl le Mizo gam a dingin ah khanlawhna program khat a kibawl kha suak. Hih teng bang i cih ka ngaihsut takteh, Pasian in i nuntakna aw khat tawh hong hopih a, tua cin, tua cin cih sawlna hong nei a, i kalsuan ngam nak le bel i masuan a pen bang a lawhcinna om hi ta. Amen. Amen. Nong kipatkhiatna innkuan pawlpi ngaihsun kik lecin, nang tha hong pia ngaungau a kalsuan khia zong pawlkhat om nuteh. Ahi hang a tamzaw pen na lamet sang tha hong kipia zo lo kha zaw ding. Tua kawm mah pana hanciam tinten a, tua kawm mah pana kalsuan khia, hih tengah zong na lamet khol bang khol lo dei Pasian thu sin cih teh. Pasian thu sinin tua na thusin pen nuntakpih takpi le nong kipat leh a laisai a langah tua dana nuntak loh theihtheih nading a hanciam den khat leitungah om ahih cianga a lai sami puai pen om den kei ding. Tu zingsang sinduai nading ki-ap kei lecin a dente sinduai loh nading om ding. Dente Topa hih lamte ka tan zawh nading ci ki-ap in tan loh theihtheih nading a lawmte khon nidanga bangmah piak nop ngei lo pen a tua ni tatate, zinglamte nang ci ziau aw ciang sak khak phei ziau ci khon om thei maw? Pawlkhat in bel thei pian nai ve ua tawh ka gen kawm. Ina eiteng i kimuhna pen Topan gelna nei. Tua hang kimu kha hiang. Tua ahih manin tuni thulu dingin ah manage your life cih. Tampi takin ah time management khawng ahi zong kisin in business manage bangah business pen bangci dan a sem leng kiong mian cih khawng. Tuate team management, individual management, tuate a tuamtuam corporate management cih bang a tuamtuam om in ah, ahi hang lawmte bangin ah khatvei hong sam in ah time management hong hilh in ci mawk e. Tua le kei hong ngaihsun sun in ah hih pen a piang lo ding thu khat hi ka ci ka hi ve. Leitungah hun a manage thei tengin khut hong lam sin vua. Kuaman hun manage thei lo, time management pen i kihilh sawm hang a piang lopi khat ahi. Kuaman a val ngah lo. Mihing khat i leh hun pen nai 24 ta i dam nak le kingah. Tua pen i ut kei zong, kei ka hun cing deuh, kei deuh in a nai 25 hong pia un cih thei hi lo. Tua hun pen ki-manage thei lo in, ahi hang a ki-manage thei pen bang hiam cih leh ei pen ki-manage thei hi hang. Hello. Tua ei ki-manage thei i hih manin ah tua pen bang danin manage ding hiam cih pen ei le ei a ki-etdet ding ahi. Tua ahih manin ah Paul in ah Timote tunga lai a khak, Timote masa a lian 4 a neu 12na tungtawn in ah kikum leng ut hi veng. Timote pen a khiatna bang a le Lai Siangtho sang kah vivete. Timote limlim pen honoring God mete. One who honor God cihna in ah Timote min limlim a kilawhsim in ah Pasian a zahtak thupi bawl, Pasian a dingah a ki-ap ngiat nuntakna cih i lungsim a ngel kawm in ah, Timote masa a lian 4 a neu 12na. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Ci-in ah Timote, 1 Timothy chapter 4 verse 12 in ah, ei lai in ah khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu um mite etteh dingin na om in ci. But set example for everyone. Khatna bang ci, speech. Nihna ci bang, conduct. Thumna bang ci, love. Lina bang ci, faith. Ngana bang ci, purity. Tunin hih thu nga tawh holim khawm leng ka ut hi. Leitung i laidal le recognition ahih kei leh award khat peuhpeuh pen times khat ahih leh nang hi deserve hun na piakna tungtawn in ah leitung in pen hong pia thei hi. Ahi hang tua na earn taktak hi, na value le na dignity ahih kei leh a price lian pen nang hi apply, nang hi manage, na nuntakna sungah a gahkhia action tawh thu hong kikhen ding a, bachelor ahi zongin, master ahi zongin, doctorate na ngah phial zongin, hih sungah example set up na, nang i life ngiat ah etteh ding khat zong om kei leh, tua laidal le degree te pen a mawkna hong suak ding hi. Topa in hong hopih ta hen. Tua ahih manin ah Paul in ah Timote pen naupang a a kep toto hi in ah, Timote pen i et takteh a pa pen Greek hi in ah, a pi a pen amah Jew te hi in, a nu zong Jew te hi in, tua thu um pi le nu a nei khak manin ah Greek a pa thu um lo khat sung pan hong khankhiat zenzen hang, a neu tung panin ah thu um mi kician hong hihna pen kilang ahi ve. Thu um in ah citakin ah mite a dingin ah a gamtat ngiat pen example hi in ah, a pauna, a hawhna, a ciahna, a hihna khempeuh ah mite a dingin kiciantakin a omna hangin ah Paul in hih pen limpha takin ah na nei suak inla tua ci zaw in. Khangno hi mawkmawk lai lel, hun tam ngah ngawn i ngei. Bangalore ah tua ciang tua ciang cih dan lelin na om kei inla. Amen. Bangalore om, ka om, ka it Zomipih khangnote aw. I Zomi Pasian nasemte, leitung mun tuamtuam ah om Zomi khangnote a dingin example ding khatna bang kampauna. Khatna bang, nih, kampauna, nihna, na gamtatna, conduct. Thumna bang, itna lahna ah, lina, upna ah, ngana ah, sianthona ah, tua tengin ah etteh dingin ah Topa in hong buang hi. Hih pen tua i gen nam nga teng pen bang panin a kicontrol pen a le? I lungsim. Aina. Paunak Lai Siangtho a lian 4 a neu 23, na lungsim ngaihsutna pen na nuntakna nak hi a, na neihsa manpha pen bang na ket ding. Bangzah tan thupi hiam cih leh i lungsim in pen tua teng pen a control mahmah na hi in ah, tua i lungsim sungah bang danin hong kituan hiam cih leh, khatna limlim a manlang penpen i muhna hi ve. Mihingte antenna a manlang penpen le gamla a mu penpen i muhna. I zakna hong pai ma, a gimnam i nam ma ahi zongin a limlim a kimu masa hi mihingte. Tua nam nga den a i gen, kampauna ahi zongin, gamtatna ahi zongin, itna ahi zongin, upna ahi zongin, sianthonate i zawh nadingin ah kal masa pen i muhna limlim. Nitak a nang kiang om ciangin na muhna na kidop zawh kei leh pen, den a i gen daudau, kampauna, gamtatna, itna, upna, siangthona pen khatna limlim na muhna na zawh kei leh zo lo ding hi pah na hi. Topa in hong hopih ta hen. Tua hi ciangin game khong Lai Siangtho sang kah in Lai Siangtho pen lusu zen a sim zo lo napi in game khong lusia zo a i mek khak leh i muhna ah qualify nai lo hi pah hi ve. Hello? Hello? Den a kong gen Lai Siangtho sang kah ma na zil a om Topa ding a kipia nuam, Topa ding na sem nuam, deihtak a om kei khat pen Lai Siangtho sang tungin assignment teng bawlbawl in deihtak a at kei in, New Testament e, Old Testament e, Greek e, Hebrew e, bang ci e, Hermeneutics a tuamtuam sin kei in, a theory khawng ahi zong, a systematic theory ahi zong a tuamtuam thei kei in a zi long bei in. Gamtatna, kampauna, itna, upna, siangthona etteh ding khat zong om kei leh, tua pen value kici a kinei nawn lo na hi mawk e. Topa nong hopih ta hen. Nihna ah zakna. Bang nam za na hiam? Bang nam mu na hiam? Bang nam za na hiam? Ka paneu Kawl ah a tate le ka nuneu in ah Kawl ka en peuh le heh ai ve mah. Bang hang hiam cih leh numeite le naupangte in pen Kawl ka et sim in ah a et khit uh teh pate tot dan ding kisin uh hi ci se ve man. Kawlte movie pen a en peuhpeuh maw. Tua hi ciangah Kawl ka et khuan te lo ve ka paneu in a tate. A et khit ta uh ciah a pate, a nute in zong a pate tot dan ding kisin in, kitotna sinna in Kawl movie peuhmah ngen nawn ken ci-in ah. Ka ngaihsut kikkik leh Kawl ka pen a tamzaw hong hi pian gahgah mah, numeite mi totna pian hi leh kilawm maw. Tua dan ahih ciangah nisim khawngah bang nam ngai na hiam? Na lawmte la ngaih nam pawlkhat na ngaihpihpih lecin pawlkhat pen a rap la khawng a up pian te, a puan silhzia khawng na ciang a rap pian mang kithawi ding e. Tua ciangah country la khawng a sa piante boot khawng bulh dingin lukhu khawng khutniam pian ding cih khawng tuate pawlkhatte a rock piante zong a kithawi dan en leng tun zah mihing i vekpi a Zomi hiang i kithawi dan kibang lo e. Pawlkhat om khiukheu, pawlkhat om sitset, pawlkhat hi thilthal. Cih leh a lusulai pawlkhat mang vak zai in a. I zakna thupi mahmah mawk hi. Bang la ngai na hiam, bang channel ngaingai na hiam? Mi hanghang khat khawng, mi koko khat khawng, na gei a mi gensia den khat khawng na zakzak le pen tua pen a tawpna nang zong a lulu ah na kisil kawm khawng mi gensiat dan ding kisinsin na hi ding na. Kisil kawm a satpiang khawng pawlkhat pen ki a drum khawng ah mi tawh om khawm ngeingai napi in ama hun a tun takte a mun dang a long praise and worship pai khawngte zong kamcip beubau napi in amah kia kisil le lasa nuam hamtang khawng om se ve maw. Tua dan khawng i om ciang a, he, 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 cia amah kia khawng tuibuk sungah awng khaukhau. Biakinn sung khawng la worship sa nuam ngei lo. Kei hong ka lawm pawlkhat om hi tua dan a song khawng om leng kitel pha deuh maw. A tuate amau la uh ngiat maw ci leng a mun dang la sa nuam tuan lo. Ahi hang amah kia khawng kisil uh te la siam hamtang pawlkhat om hi. I zakna kidawm ding hi hang. Muhna zakna. Dena thunga teng bang a leh kampauna, gamtatna, itna, upna, siangthona. Tua tengah mite i example i hih theih nadingah khatna ah bang a, muhna, nihna ah, a laina sia lua, thumna ah lungngaihna le phawkna. Pawlkhat pen i telpih lohpi a lungkia deudau. Pawlkhat pen kimu panin ki-en ngam mel lo. Tuate pawl pen bang hiam cih leh lungngaih-ngaihna pan ang pai ve. Na classmate te khawng uh pawlkhat na lungsim pana na huat sim pian khawng a kithawi dan limlim in, Pu Kam Khen i a gen dan le na mel in hong phin a cih dan a, a kithawi dan limlim na paktat phat kei leh na lungsim sung pana na lungngaih-ngaih pen tawh na mawhsak leh na kimute uh suakta tuan lo ding na hi ve. Hopih sawm ding na hi hang, a mai-ah a mu lo deuh kineih dingin pai dudu ding na hi ve. Tua dante pawl pen bang pan hong pai? Lungngaih-ngaihna pan hong pai ciah tua zong kidawm ding. Hello. Lina, sepkhiatna, na sepna. Ngana ah natna le satna, nang tungah hong tung na thuaknate, na na sakna, mi khat in ah hong bawl in ah tua pen khatveina maisak, nihna pen maisak, tua bel a thumveina hi ta ci. Pheng i tuahkhakna pan hong paite. Gukna, gain cihna, kingeina sehna. Kampauna, gamtatna, itna, upna, siangthona. Tua teng a man theih nadingin ah hih thuguk ah i kidop mahmah ding, i lungsim i control zawh ding hong gen masa hi ve. Mihingte i gal a lian penpen bang hiam cih leh kizongsat bawlna hi. Ei le ei pen kihehpihna, kingeina sehna. La siam mahmah ding kim lai, kei bang siamang tawh kimu mai deuh in ah ka khangno deuh lai khawng ci ni, tun a teek dan khat ah maw. Siama Nuampi kawm a kum zah bel gen lo ding maw. 30 le ci ta ka hi ko pawl pen. 40 lam naih pianpian ta. 17 ci kawm lai in tua i siapa i khangnote pattahna a aw bawl dan khawng, kam bawl dan khawng, a i cici dante pawl kithei kha le pen bangtan hiam khat kisa thei ding ahi ve. Ahi hanga tua pen tun zong zekai nai lo in, ahi hang kei ka la siam nading a hong dal penpen bang hiam cih leh ka kingeina sehna. Tua pen thei gige in, hih lo bang hang. A hun tunte siam kisa lel in pan bau in, ahi hang sa thei ngei lo. Ahi ciang khat a bel om sam maw. Kingeina seh lua hi cianga khan beh sawm nawn lo. Lai Siangtho sang kah kan Lai Siangtho a thei dan a kingeina seh pawl khat om hi. Ahi hang piancil pan Mangmuhna dong Lai Siangtho kamlon ngang nei o cih leh dawng khat zaw kician a ngah lo a sang man khawng i om kha lo ding zong thupi ve. Tua bel hong ci pian ciai sia. Kingeina seh lo ding, ei le ei khawng kimawk hehpih lo ding. Nisima pen ei le ei kimanage ding hiang. Tua ei le mi theih loh kal kikhang toto ahi ve. Kei bang pen a golsa US tung in ah kum 19 ka phak a. Mi pen Mangpau pau leu tui dawn bang brr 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 ci kei ci i heh suak e. Ngai le kitel mahmah lo, what hi den kei. En pan ni leng, this one, this two hi den kei ciang a. Piang thei mahmah lo. Ka heh suak lua. A tawpnate bang ci. Ka kah bang suak. A tawpnate man mai ding lian. Ta den sa khat sim. First, first, right, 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 right. Kipan pau ziahziah. ESL kah siaten sentence hong bawlsak at kei. Ngaih sunsun, ngaih sunsun. I at leh lawmten ak keng bebek pia lel ding. Hih zah liang ka hun kipian mahmah zen uh teh. Tua pen hanciam teitei. Kum khat kum nih hi to in tuate piangpiang hong lemlem in tun, Mangten deihtak a bil hong phah leu tel thei ta sa mai vei pau maw. Deihtak a bil phah uh teh. Tua pen hanciam mahmah kul lai. Tun zong pen kei pen ka lungsim sungah ka passport pen leitung gam bup sil a kitup masiah ka lungkim ngap lo ai cia tua dingah hanciamciam. Tua dingah leitung ngiat a dingah deihtaka Topa leitung bup ang zangin ci thu ngen. Topa ka mipih khangnote tawh leitung gam bup hong zawhpih in cia la lai na. Tua ciangah tu laitak ka sia dinga ka zonzon pen leitung gam bup a Pasian mizat teng thu ngenin nunga Aizawl a ka ciahpih pa Matthias Van Risten, David Lah tawh nunga Thailand ah bawlkhawm uh hi ve. David Lah bangin a sapa dollar 10,000 pia inah ken dong cipah 2018 a YWAM ka mission kuanna vua thugen dingah hong pai ngei inah tua Kawlgam a veina tawh kimu kha in. Tua pana zong Pasian in zang. Tua lai pana kithei pen aman hong contact kik kha inah Kawlgam vai a. Tua le tua Aizawl vai ding om takteh gen inah ka gen limlima pen Topa nang gel ahih leh nang hong gel ding na hih manin a kei neihsan tawh lo dite nang kipan in cin Topa tungah a. Mi nong sam leh tua zah cih khat nang price hong om khante. Ahi hang tu tungah Aizawl pen nong pai ding le khatna nang le nang na vanleng sap hong lei in. Tuate hotel man zong piak a kul le nang le nang na piak kul mai ding hi. Cin ka gen leh hong kizo bilbel. Hong pai ning ei Topan lemsai cin hong pai inah nitak nih hun zang ding a kipat ni dingah hong tungin ama hun zat khitte nipi ni Thailand ah a nitak a hun zang ding nipi ni ciah suak vingveng Thailand ah hun zang ding a pai. In bang hangin hih gen ka hiam cihleh ei le ei kimanage in Pasian muang kawmin Pasian kammal sinin. Amen. Gamtatna, kampauna, upna, itna, upna, siangthona ah mite a dingin limpha hi dingin nisim i nuntakna i kimanage nak leh leitung in pen hong ngak hi. I paipaina ah tua pen Topan maban khat hong guan dingin kongkhak pen amah leng kihong ding ahi ve tua pen. Pasian kammal tawh. Tua ciah a sawt lo a pen leitung gam bup a Pasian mizatte tawh state pen zangkhawm ding cih pen sawt nawn lo ding cih kei a um hi ing ei. Upna tawh la, tua dingah ki-practice, tua dingah zong kisin, tua dingah zong ki-manage. Ahi hang tua i gal a lian penpen, tua ka dinmun tawh lungkim dingin kingeina seh kha leng, kan beh nawn lo ding, sin beh nawn lo ding, sim nawn lo ding, thu ngen nawn lo ding, hih ci-in khawl biubeu leng, hih ciang kan bangmah khan nawn lo ding hi ta. Tua pen i gal lian penpen kineina sehna hi. Topa'n hong hopih ta hen. Amen. Tua ahih manin hih paunak thupil khat hong gen nuam ka hi ve. Hih Mikang paunak bang ci hiam cih leh, "Watch your thoughts, they become your words. Watch your words, they become your actions. Watch your actions, they become your habits. Watch your habits, they become your character. Watch your character, for it becomes your destiny." Na ngaihsutna kidawm in, tua pen na gam, na kammal hong piang ding hi. Na kammal kidawm in, tua pen na gamtatna piang ding hi. Na gamtatna kidawm in, tua pen zongsatna hong piang ding hi. Na zongsatna kidawm in, tuate panin ah na mimal hihna hong kilangkhia ding hi. Na mimal hihna kidawm in, tua panin ah na nisim nuntakna, na hihna kilangkhia hi. Bang hangin ah Paul in ah Timote kiangah hih thu nga tengah limpha dingin vaikhak ahi tam? Tua vaikhak mah bangin Paul in ei teng hong vaikhak den ngaihsun leng, where you at on your speech, conduct, love, faith, and purity? Tua a vaikhak dan lian man ah nang koi munah om na hiam tu laitakin? Na kampauna bangci dan kampau na hiam? Na sepkhiatna, na gamtatna luek ah bangci dan om na hiam? Itna e leh bangci dan om na hiam? Na upna e leh bangci na hiam? Ahih kei leh siangthona ah bangci na hiam? Hih tengah limpha, thu um mite limpha dingin ci ei guai. Tua hi ciangah ei teng zong Timote dan mah a Pasian thu sin khangno lai a kipan i hih manin ah hih teng pen limtakin ah i pom tinten ding. Hih teng i zawh leh pen leitungah midang a kizo nai lo, ei le ei a kizo hi ta hi ve. Ei le ei kizawh leh pen leitungah kizo hi. Topa'n hong hopih ta hen. Nang pen limtakin na ki-manage well leh pen leitungah zo na hi ve. Tua pen thusim hi. Na kampauna na zawh a, na gamtatna luhek na zawh a, itna lahna na zawh a, upna na zawh a, sianthona na zawh leh pen nang le nang a kizo na hi ve. Topa'n hong hopih ta hen. Tu laitakah khangnote in a lelh mahmah uh bang hiam cih leh leitung bup ah kum 20 le kum 7, ahih kei leh kum 30 pan a nuaisiah in a lelh penpen pen social media ci ta lawmlawm ei guai, na sang. Smartphone a nei tengin hong lamsin vua le guai. Nei lo takpi maw, a lam lo teng. Tua lam lo teng pen a suk deuh teng ci leh ci mawk nai hi. I vekpi a nei phial hi ve, aina. Tua smartphone ah ni khat ah nai 24 lakah tu laitak lianin i screen teng, tuni na smartphone ah nai bangzah tu ta na hiam ci-in ah i vekpi in i cin scan na khat om dingin ki-scan sak ciat leng nai bangzah tek i zang khin tam? Tua pen tuni hi na, zing ciang e leh Lai Siangtho sang kah, Lai Siangtho sangah a tam pen zingsang nai bang a kipan, nai 9 pan maw? Nai 8 pan, nai 3, nai 2 ciang. Nai 8 pan nai 2 kikal nai bangzah tua hi leh? Nai 6 a ci pawl om, nai 7 ci pawl om. Nai 7 lo hiam mate? Tua nai 7 pen nai 24 lakah nai 7 dong leng bangzah om lai? Nai 27. Nai 7 ihmut hun dongin koih leng nai bangzah om lai? Tua nai 10 lakah social media en nai bangzah zang? Lai Siangtho simna en nai bangzah zang? Pasian tawh na kihona nai bangzah zang? Cih khat. PowerPoint bang om phial hen la kisuaksak le cih lai kei ven ah. Tu laitakin ah newzoo.com ci-in ah maw, resource a le nuamte a dingin ah Global Games Report ci-in ah social media report zong kipan in tua tengah newzoo.com ah na pai le uh cin Global Games Report ahi zongin ah tuate social media zatna report pen rating pen a gam tawh a continent tawh i ciah om zihziah tua sungah a kiat takteh social media ahi zongin ah a tuamtuam hih technology hong khan zawh a kipat a kizang pen a tamna penpen pen koi lai hiam cih leh Asia gam ci zen ve aw guai. Asia Pacific kici-in ah tua in ah pen 48% ci. Tuate in ni khat i a zat pen hun tawh a man a phone zatte uh tawh a hun zat teng uh tawh a vekpi a kituat ciang pen 25.4 billion tung hi ci. Ni khat a zat uh. Nang na hun nai khat bangzah na tuat a leh? Mi khat in tua na hun pen hong cial ding leh tua na hun pen nai khat bangzah na tuat a? Hihte in a tuatna vuah social media zatna ahi zongin a device te ahi zongin van tuamtuam a kizatna teng a tuat uh teh tua a device te i manzah le a hun a kipia teng khempeuh average a tuat uh cianga ei Asia gamah mi khat in nai tha ding hong tuatsak uh takteh tua munah 25.4 billion dollar i zia ni khat a. Tuate Latin America kici-in ah tua munah 8.4 billion kizang. Europe ah 32.9 billion hi-in ah Middle East le Africa gamah pen 6.8 billion kizang. Tua ciangin ah North America ci-in ah Mexico, Canada, America gamah pen 48.4 billion kizang in ah, billion kizang. In tu hih teng khempeuh i et takteh a percentage a, a sum in ah ka gen pen 87.9 hi zaw lai e. Billion a Asia Pacific ah a percentage a a zang bek hi-in ah tua pen. Hih ci-in a ki-et takteh ei Asia gam, Central Asia ahi zongin Asia Pacific hong cihna teng khempeuh uh mission lam pan en lehang 10-40 window sungah pen social media pen kinak zat mahmah in a kituattuat teh a gen uh teh Sen gam kuam teng ci lai ve a kitam zat deuh photna. A gen uh teh ei gam kuam khong zong pa tuak. Bangalore khong zong kihel tuak ahi ve. Hong et et uh teh ei sung khong zong pa tuak mai ve aw. Tua hi cianga Lai Siangtho sang vive ahih manin ah khem dan a hun zat danin kong paipih kei a tuni pen tentan ta bawl a i tha kipiakna lah hi. Tuate i hihna kimuh nadingin ah tua pen a gengen i hi. Amen. Five negative children get influence from video game ci-in ah video game ahi zong hih zongsatna hoih lo, social media a tam zat lua, hih ah deihtakah a zang luate i a zat loh, tua zatna uh panah a hoih lo a piang nam nga ci mawk ei. Khatna, cidamna lam pen mi bang nawn lo. Tangsiat hau phadeuh cih khawng. Nihna, poor academic performance ci-in ah na sangkahna khawng vuah khan sungah lususute pen na en leu cin lawm, na na susu maw na ci vong maw, na khan sung khawng vuah. Lawmten gen ahi ve, tulai a pitekte khat inn lam ka ciah le, he, tulai no khangnote bel nitak na lup pai huang puanza kilukhuh ngeungau, a sungah na nau tawtawk, na nau tawtawk ci ahi ve. Tulai khangnote nitak lumbaih sensan pong puanza kilukhuh ngeungau, a sungah a nau toktok ci maw. Tua pitek nun a gen nopna. Lai Siangtho sang khawng kai inah khan sung khawng a lusuk ngaungau ngom le lawm nang na na toktok maw ci ding maw. Paul in Timote deihsak lo mahmah i cia tua teng na gen ahi ve. Kampauna, gamtatna, itna, upna, siangthona, thu um mite limpha dingin na om in. I nu i pate, i pawlpite, i khuapihte in Lai Siangtho sang kah ciang muang uh hi. I gam in ei teng hong ngak hi. Nang ki-manage in tuni a kipat. Amen. Amen. Tua bel kei a ding hi cin Jesu min tawh la dih ni. Khat, nih, thum. Tua bel kei a ding hi. Amen, amen. Tua i zak khit a kipat pen kilamdang ngiat dingin ah kong lamen hi. Thumna, exposure to wrong value cihna, amau le amau hihna pen a neu zaw, amau hihna sangah a niam zaw pekin a kimuhna khangsak hi ci. Lina, disconnected them from society ci. Tun biakinn sungah i tut hang i phone tek tawh khuan kipia leng i kimat dek hang i lungsim pen gamlapi tek a om ahi ve. Tua pen khatvei ka sin ngei khat om hi na. Mun khat a lawmte tawh tukhawm hi na. Tua le khat pan tha ngah lua i ciang a, ko pen a kihoho kim lai pen lawmpan a vung en en in a, a et ciang a lawmte deihtak a kizep ziahziah a nung tua ka late hi. Deihtak khat in zep in khat pen kibu in a cih dan na en ngeu ia. Khat pen kibu in a dang pen ahi lo khat mawhsiat ahih ciang a, a tua pen tua in zo lo tai ciang a ko a kikumkum lai mission vai a kikum pen lawmpan tua bel nang hi ngel ni teh ci bong mawk e, ama phone etna pan a. Hong ci phei le la a bang ci maw ci ko en in amah zong nuamsa pak lo ciang. Ei, tua bel ka video etna pan hi cin a. Room sung khat ah i tot khop hang i phone te na pen hih i society panin ah disconnect sak mahmah hi. Tua pen limpatakin i phawk mahmah ding thupi hi. Aggressive behavior cin ah ngongtatna, hehbaihna, sin so vanvan theihna pen hi in ah limpiak mahmah hi ci mawk ahi ve. Tua ciangah hih zong pen a hoih mahmah, a hoihna zong dente gen ni maw. Tua bel a hoih lohna i genna i phonin dente a bang a hoih lohna. Den ciang piakkhiatna om e la phone teng khawng ua teng a om kha ding lai a hoih lohna gengen le. A hoihna zong dente gen ni. In tua thu nga teng bangin ah piangsak thei man a kidop huai hi cih. Tuate a hoihna nam nga leuleu gen dih ni. A hoihna a zang siam leuleute dingah reading skill ahi zong speaking ahi zong tua in pen hih device te na khangsak hi ci maw. Kei bang hih pen huh cih taka nguai ve, ka assignment tampi tak hih ki device in pana bawl kai ve. Khualzin kawm ka assignment pawlkhat bang pen hih teng pana en en in lai sim ding teng book sungah koih in, tuate audio reading a koih in na ciat tawh ngai in vanleng bang New York pan hih kikal kong len uh teh laibu i cin en lian pen nai 4 sungah kisim zo lo pen i bil panin ah smartphone pan nai 4 bang laibu pen kingai zo. Nai 4 sung bang laibu i ngaih takteh a tawm pen bu nih bu thum kiman ahi ve. Tua pen hong huh mahmah in ah khatna pen reading skill, speaking skill a hoih lamin a zang theite a dingin. Nihna concentration and focus on things ci in ah na khat peuhpeuh pen theih baihna ahi zongin ah muh baihna in ah hong hilh hi ci. Thumna problem solving, buaina khat peuhpeuh i neih ciangin ah tua pen i piatana phisian theih nadingin ah olno takin hong huh thei hi. Lina improves the brain and speed ci in ah i khuak ngiat a manlangsak zong hih tenah hong huh thei hi ci. Ngana improve coordination ci in ah na khat peuhpeuh pen baihno takin ah hih ding khawng tun a diakdiakin ah group bang bawl leng WhatsApp group ahi zong social media zong tua dante a pen a hoihna nam nga gen ni ci zong tua danin ah om thei hi ci. Bang hangin hih social media lam focus in ah tuni in gen phadeuh ka hiam cih leh ka vek bua ci. I vek a kei a kipan khangno vive i ve. Khangno tamzaw ahih manin ah tu laitak leitung bup khangnote'n a buaipih uh hi mawk ahi ve. Hih ah deihtakin ah focus kha loin hih in deihtaka i sungah mi theih loh kalah ei le ei i buaisimna hong tun napi in ahi ding zah a i concern theih kei a, ahi ding zah a khua i phawk theih kei a, hih ah i kingei na seh khak ding pen lauhuai hi ta hi ve. Tua ciangah kampauna, gamtatna, itna le upna ahi zongin siangthona ah mite a ding limpha i nading pen hih a limtak a i kidop zawh mahmah ding zong a kisam khat ahihna ah hih focus deuh in tuni gen nuam hi hang. Amen. Nai 5 bang satsuk dih ta mawk ve guai. Na cimta uh hia? In tentan bangin pai leng in ah tun kampauna cih khatna a pan dinga kithawi hi hangin ahi zong tua i genna pen kitel mahmah tan lamen ing. Tua ahih manin ah na gei a ciat limtak a liangah na lawng inla, lawm aw na ci aw. Khristian na hih manin Thu um mite adingin kampauna ah, gamtatna ah, itna ah, upna ah, sianthona ah limpha hi ta in. Tuni-a i zak pen notebook sunga ballpen khat tawh at khiukheu dingin kum 4 sang man ciang etkik pat ding hi lo a, tuni mah a zat pah ding ahi hi. Tua ahih manin na Lai Siangtho bu sungah koih ken. Tu zawh kha nih kha thum khawng ciang zang kha ni teh. Tua bel i behlapna hi na, Lai Siangtho bu nisim a hong vive hi uh teh mete. Na Lai Siangtho bute uh bang i et teh pat thei ningneng in a. Lai Siangtho bu pen a siat le a hoih ahi ve. Cin pawlkhat in na phuai mang kei un la maw. Nuam ei guai. Tua ahih manin tuni eite in kimuhna pen Topa'n tha hong hisak hen la. Mai lamah a hun a tun takteh, hun sawt zaw deuh, no i sangkhak cih bang, no hun ngah deuh khat gelto ni na. Mun khat a bang giak khawm dingin kithuah zihziah dingin Delhi bangah ko nai 2, 2 ciang khawng ciak zihziah kai ve khangnote tawh. Tengah koi a Gelmung mai lo hiam te. Ya, sanggampa bangin thei dih ve. Pawi khat vei bawl cilna amah bang kilemel kha in maw tua lai. In kihoho leng tua tungtawn pana Pasian i sapna ngah maw bang maw cih zong hun khat khat vei in gen mualmual in ama bel gen tektek le ngaih lo tektek thei in maw. In bangbang ahi zong nuamsa ing, hong ngai ing. I mipihte pen ka paipaina Malaysia i ta leh ka tuntunna pen i mipih khangnote tawh kithuah pen nuamsa ngiat. Nupi papite cita ei tong nupi papi napi na hi hanga nu le pa lam pawl pen i ci ap ziauziau ina kikhangno saksak nuam pian kai ve lawm nuampi ci dan le maw. Ei khangnote cihcih nuam in. Khangnote zong deih loh pha pian hun zong bel hong tung thei in cin zia. Kimsingte gual pawl zong kimu leu a gei khong va om leng no cih dan pian om tan maw tuhun cianga. Ya ka tapa Kimsing kum 14 hi ta ina. Kei bang bel tun 38 ki hi ta ina Pasian hehpihna tawh 40 a kinaih hi ta. In 38 hi in ka tapa 14 pha ina. Kum bangzah zi nei ci pen no na tuat ziau on ci khan maw. In tua i cianga zi neih huna zong zi nei ding, pilsin huna zong sin ding. Aina nungakte pasal neih huna zong nei ding. Tua ahih manin ah tua teng kigen ni in nuamsa ngei. I hun pai ziahziah in ah tuni i kimuhna hangin ah Topa'n thathak hong guan hen la. Hih mun na tunna pen Pasian hong zang nuam hi. I khua i tui ading, i gam ading, leitung in ei hong ngak hi. Kawlgam bup, Zogam bup hi lo, leitung bup adingin Topa'n nang hong muang hi. Hih mun pana khangkhia mi tampi tak leitung gam bup a lumlet a Pasian zat tam mahmah hi. Topa'n nang zong tua dingin hong puak ahih manin na hihna mu nuam ken. Kampauna ah, gamtatna ah, itna, upna ah, sianthona ah mite etteh in om ding hi hang cih kivaikhak kawmin tua teng ci ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.